Solo me parezco por acá para recomendarte 5 efectos de sonidos que puedes incluir hoy a tus videos. Los tipos SAS como esto sirven para apariciones, movimiento o transiciones. La sensación es de velocidad y dinamismo. Así es como suena el segundo. Esto sirve para botones, mensajes, elementos, checklist. La sensación es precisión. El tercero es máquina de escribir, que se utiliza solamente para cuando aparecen textos. Sensación, desde mi punto de vista, me genera una sensación de relajación, siempre y cuando el tono sea bajo. Este, el que se escucha ahora, se utiliza más para datos, palabras, gráficos. La sensación es hacer que algo destaque. Y por último, el famoso Riser, que sirve para revelar algo. Sensación, revelación. Para que la edición de tus videos sea fácil y rápido, te recomiendo que guardes este video.